Cia. Cia, Jack, terus. Ayo, Jack. Cia. Terus, Jack. Cia. Ayo, Jack. Awas, jang melihat, awas. Awas lobang. Iya. Boleh, boleh. Stop. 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 Jang talalu jao talewat. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi, Utu. Apa kabar? Eh, sama-sama. Sama-sama. Kabarku luar biasa dan so biasa le di luar. Iya, memang harus itu. Kalau nya biasa di luar, torang nya mo lihat itu keagungan Tuhan, ciptaan Tuhan. Ciptaan Tuhan. Torang nak mo lia suasana pagi yang begitu indah. Indah, matahari bersinar terang, toh? Iya, walaupun tadi amper siang subuh, ada ujang. Ujang. Ujang sadiki-sadiki. Pas kita ada bangun, kita ada tabangun tu jam 2. Wih. Sampe skarang nda tidor. Bangun, nggak lama sama. Marco ada tidor jam 9. Kong kita ja hitung. 10, 11, 12, 1, 2. Oh, 5 boleh jo. 5 apa? Heeh, 5 jam. Untuk kira ngana ada se bangun sahur pa torang pe sudara-sudara. Nyanda. Memang so tabangun, kita kalo so tabangun so nda mo tidor. Mar selamat menjalankan ibadah puasa. Betul. Torang pe sudara-sudara, umat muslim di mana pun Anda berada. Ini so di hari ke-17. 17. Semoga amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin. Torang pe umat Katolik juga, umat Kristen ada di puasa-puasa ini, toh. Itu dalam rangka Paskah, toh, Prapaskah, kalau dorang bilang. Dorang bilang. Jadi, marilah torang saling menghargai, toh? Betul. Antar sesama, saling menghormati. Saling menghormati. Toleransi. Ah, dorang ja bilang salam toleransi. Iya, salam toleransi. Menghargai kepada mereka yang sementara menjalankan ibadah puasa. Torang samua basudara. Amin. Baku-baku bae, baku-baku sayang, baku-baku inga, baku-baku tolong. Betul. Bukang baku-baku cungkel. No, apa dang? Kecuali orang pe mangga baru ngana cungkel. Ah, jang ngana cungkel orang pe durian. Oh, apa? Ciri di kapala bocor, ngana mara yang punya pohon, toh? Mentau ngana pe bodok sandiri. Nah, bodok sandiri, iyo, sapa suruh kok pake bulu yang so tore. Eh, apa kabar dang ngana di perjalanan? Ah, biasa-biasa, bae-bae. Karena kan tu hari Jumat kan dorang ada pembersihan. Aduh, iyo, Tin. Jadi ta mo tanya, waktu ngana pulang tu hari Jumat, bagimana? Aduh, pulang kong so mo maso Kinilow. Tu dong pe arti buka tutup itu apa? Aduh, memang bukang buka tutup, no. Memang ada tutup skali. Untuk memang, jadi? Untuk pertama bilang, "Ih, nyanda ada rupa, macet ini. Nyanda ada macet ini." Ya, sementara so mo maso Kinilow. Napa dia? Napa dia? Tu bilang, "Ini no baku dapa." Setengah jam lebe, hampir 1 jam. Mar, katu dong so bilang minta maaf, iyo, toh. Dorang kita Tin ada bikin, ada potong-potong pohong. Potong pohong, bikin bersih, toh. Iyo. Kong jalang dong da bekeng jo. Dorang cuma tu pinggir-pinggir jalan. Oh, iyo. Kalo jalang kan bukan katu dorang pe bagian, to? Iyo. Mar untuk lewat tadi belum samua dorang bikin angka. Iyo, no, ngana kira kok masa hari Jumat iko. Dorang so panggal-panggal dong, masa katu kok mo angka iko satu kali, untuk nyanda mungkin lah. Pelang-pelang sto kan. Kita heran le ngana. Dong so se bersih, ngana mengeluh lagi. Iya, supaya kasiang kalau musim-musim ujang bagini. Nah, maksudnya ngana pe maksud capat angka dang. Iya, iko-iko ja angka. So, memang katu so panggal, orang Manado bilang so mot-mot. Rupa kalapa dang so beking panggal-panggal kacino. Kurang mo angka-angka. Kalau ada apa, oto-oto PU atau oto angka-angka sampah, angka akang jo. Iya, supaya so nyanda, aduh, ada tu bulu-bulu, pohong-pohong basar. Aduh, mar sudah, no, so. Mar biar, yang penting dong so beking bersih nanti. Hari ini pasti dorang so mo angka samua. Deng beking ka sana so nda ada yang tatinggal. Apa le? Ah, depe kabel-kabel, Tin. Oh, kabel-kabel. So berserakan. Mar di seluruh jalan-jalan di mana pun kabel-kabel itu memang so tagantong. Tagantong. So sama deng so bole bajumur akang baju. Ada yang so tabungkus dengan pohong bunga maraya dang. Toh, so tabungkus deng pohong maraya itu. So jadi satu dorang. Kong di salah satu tampa, so mo maso Kinilow ko dari Manado, dorang da jemur akang daster. Daster le kong baru, so robe. Dong so pasti udah itu. So pasti udah. Sebenarnya baik dari PLN, dari Telkom, dari apapun optik-optik, toh? Iya. Dorang harus periksa dorang pe kabel masing-masing. Kong dorang harus tata kembali itu. Iyo, betul. Jangan kase biar di mana-mana kabel itu so, aduh. Aduh, so semrawut. Orang Manado bilang so tabembeng. So tabembeng. Toh? So terurai. Ada yang so taciri di jalan. Terurai dia. Itu so, jadi itu musti ator kwa itu. Jangan sampe itu ketu menyebabkan Jangan pe pasang langsung kase biar. Biar dia so jadi so kase biar. Jangan. Paling dong bilang, bertanggung jawab itu, toh? Musti katu. Bukan cuma Paling dong bilang apa? Paling dong bilang, "No, sudah, nanti ngoni pe urusan selanjutnya." Boleh tu. Neng boleh. Mar selamat pagi juga. Iya. Yang pendengar, bagaimana kabar pagi ini? Ada sehat-sehat. Mana senyumnya? No, no, apa dang? Senyum dulu. Ah, sudah, oma deng opa so senyum. Ade-ade samua so senyum. Iyo. Pagi-pagi beking tu suasana bahagia. Pagi-pagi beking tu suasana dalam rumah ada sukacita. Betul. Jangan pagi-pagi bataria-bataria. Beking ribut sama deng di pasar. Iya. Toh? Kurang rupa, samua piring samua terbang. Iyo, samua terbang. Pagi-pagi santai aja, bro. Iyo. Pelo, nda usah marah-marah, pelo. Biasa jo kwa. Biasa jo, so pernah le. Jangan ja beking tu suasana dalam rumah itu kacau, cuma karena torang. Biar jo cuaca bamendung, mar ngoni jangan mendung ngoni pe hati. Torang jangan mendung tu hati, tu pikiran. Beking segar-segar. Beking senang-senang. Samua dari torang sandiri. Kalau nyanda dari torang, sapa dang, toh? Kalau umpama dalam rumah ada yang bagini, "Aduh, napa bagini?" Misalnya suami, "Aduh, bagini, bagini." Maitua bilang, "Tenang, sabar jo. Sabar. Jalani jo." Bagitu. Nikmati. Jangan suami so bagitu, maitua toreba, ya jadi keributan dalam rumah di pagi hari. Suami bilang, "Aduh, bagimana?" So itu kong kan tidor-tidor. Matahari so lama bersinar. Bagitu, ja bapancing bagitu, toh. Matahari so lama bersinar, ngana masih manggoro. Tidor-tidor. Hampir tasirende aer tadi. Kong dia bilang, "Coba ngana siram." Ah, sudah jadi lagi. Tapancing lagi. Tapancing lagi. Kosleteng lagi. Jadi, ciptakan suasana bahagia dalam rumah setiap hari, setiap hari. Nah, biar mo marah, aduh, nyanda usah jo. Tunda jo dulu tu marah. Tunda jo. Dan mudah-mudahan nyanda akan sampe marah, begitu, toh? Kalau kurang berapa cupa, biking jo sa bubur. Iyo, begitu, no? Memang nyanda usah, aduh. Dorang bilang, hidup ini kwa tergantung torang yang mo biking bahagia. Iyo, betul. Hele orang banyak skali doi, ada yang nyanda bahagia. Jadi bukan tu doi yang biking bahagia, mar nyanda ada doi le, nyanda bahagia le memang. So itu, no. Mar, so itu jangan sama deng tu lagu ayam Bangkok. Iyo, ayam te kase makang telor puyuh, kong torang nyanda. Iyo to, jangan Masih tu ngana pe peliharaan, ngana kase kondisi daripada ngana, to? Pagi-pagi le ngana kong ada uru-uru tu ayam Bangkok pe leher. Templas uruk sana mitua lantaran ada influenza. Mar, selamat pagi yang mendengar di Radio Kecil, Radio Besar, di RRI Digital, di TikTok. Terima kasih like-nya. Kemudian di FB dan di YouTube. Jang lupa komen, subscribe, deng like. Ada, eh. Yang ada di rumah, rumah tangga. Maupun rumah nyanda tangga. Iya, rumah makan, rumah kopi. Di rumah saki le itu. Rumah saki yang sakit cepat sembuh. Cepat bae, ne. Hati yang gembira adalah obat. Betul. Toh, yang jaga sehat-sehat kondisi, toh? Baru torang mo salam juga yang ada di rumah tahanan, Utu. Iyo, betul. Ada, toh? Dorang da babadengar kasiang. Dorang pe sudara-sudara disabilitas juga, apa kabar? Pagi ini ada sukacita, toh? Amin. Torang mo salam juga torang pe lansia, Utu. Iyo, oma, opa. Tanta-tanta deng om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Dengang tong pe ade-ade samua. Ada sehat-sehat, so di sekolah. Jangan nakal-nakal, ade-ade. Kalo mo pi skola, jang manangis. Dengar-dengaran. Dengar-dengaran. Nah, torang mo salam torang pe pemerintah. Iya. Mulai dari pusat, torang pe Pak Presiden, Wakil Presiden. Sebagai masyarakat selalu torang mendoakan torang pe pemerintah supaya dorang sehat, kuat, diberkati, diberikan hikmat kebijaksanaan. Amin. Betul itu. Lantaran masyarakat kan selalu mendoakan pemerintah. Baru sapa le itu? Baru torang pe anggota Kabinet Merah Putih, para menteri, para anggota dewan, DPD, DPR, MPR. Iyo, torang pe pemerintah di daerah. Gubernur, wakil gubernur. Wali kota, wakil wali kota. Bupati, wakil bupati. Sampe kase di kecamatan, di kelurahan, di lingkungan. Ngana pe bilang kecamatan? Apa tu? Ta kan suka skali ja balia itu apa? Konten ini Gubernur Jawa Barat. Oh iyo, Pak Dedi. Gubernur, Pak Dedi. Dia bilang bagini, "Camat-camat, dan lura-lura, pagi-pagi itu, bukang pagi langsung datang ke kantor dan duduk manis. Camat dan lura itu pagi-pagi harus jalan dulu, pergi lihat. Kontrol. Kontrol keadaan masyarakat seperti apa. Begitu dia bilang. Jangan sudah duduk manis di tempat duduk. Iya. Kong tunggu-tunggu laporan. Ada yang mau urus tanah. Iya. Ada yang sengketa. Belum mo maras, pala so bilang, "Mantap." Oke, padahal belum. Iyo, karena nyanda turun langsung, toh. Jadi itu, torang mo salam juga torang pe TNI Polri. Ya. Angkatan Darat, Laut, dan Udara. Udara. Kepolisian, jangan lupa itu. 86 samua. 86 samua siap. Torang pe kepala-kepala dinas, sekretaris-sekretaris samua. Sekretaris. Sampai sekretaris di panitia. Wah, salam untuk torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat juga, Tin. Torang pe pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, petani, nelayan, pedagang, dokter, nurse, guru, deng torang pe perawat, iyo, to samua. Dosen-dosen, guru-guru. Pokoknya samua-samua. Samua-samua. Yang badengar di oto, iyo, yang ada badengar di pasar-pasar juga, di kobong-kobong juga. Di parau-parau. Di kapal-kapal. Di rompon. Rompon, di rakit-rakit. Di kobong. Iyo, di bengkel-bengkel lagi. Di SPBU, SPBU. Samua di kantin-kantin pembangunan. Kantin pembangunan. Dorang so putar itu. Winangun Atas hari ini kantin jemaat kolom 4. Selamat menjalankan tugas. Tugas. Semoga banyak masuk pemasukan. Banyak pemasukan. Karena itu dorang mencari untuk torang ada pembangunan pastori tiga dan ruang serbaguna. Mar untuk lewat kemari tadi so mulai ja bangun. So mulai memang pagi-pagi sudah. Jadi katu memang katu berarti memang so langsung dapa lia dia pe hasil. Iya, betul. Mar ta mo bilang pa ngana. Apa, Tin? Apa, pemerintah Provinsi Sulawesi Utara, Pak Gubernur to, Mayjen TNI Purnawirawan Julius Selvanus. Dorang kan da safari Ramadan di Bolaang Mongondow, Mongondow Raya. Dorang ada pigi di lima kabupaten kota. Kemudian dorang ada kase bantuan. Bantuan-bantuan. Bagi para kelompok nelayan. Kelompok nelayan, betul? Iya, oh, tiap dorang safari Ramadan, dorang kase bantuan, kang. Jadi, menurut Pak Gubernur, Pak Julius, bantuan ini kata menegaskan pemerintah hadir di tengah masyarakat. Jadi diharapkan dapat digunakan bagi kesejahteraan masyarakat, baik itu bantuan cool box, katinting, jaring, gillnet, bagi kelompok nelayan kata. Oh, banyak betul ya, memang katu nelayan dorang kase katinting to. Karena itu juga, apa, bantuan ini dalam rangka mendukung Asta Cita, ketahanan pangan, dan visi serta misi gubernur dan wakil gubernur di periode 2025-2030. Itu kok Asta Cita itu program dari program dari presiden dan wakil presiden. Jadi, gubernur ada pigi safari, juga ada talia ada, apa kote, peletakan batu pertama, so apa ya? Ada buka tu sekolah dan itu, sekolah di, bangun sekolah di, apa, di sana, di Kota Mobagu sana. Di Bolaang Mongondow, Bolaang Mongondow. Jadi memang katu pemerintah daerah, torang pe gubernur, tiap pigi dia lia apa ini masyarakat perlu. Iya, tu umpamanya, oh, sekolah, dorang bangun sekolah. Oh, ini mo apa, bawa katinting, nelayan-nelayan kote perlu jala, perlu ini, perlu itu. Betul. Jadi, apa, kita taru kira dang ini pemimpin-pemimpin di daerah samua. Iya, iya, iya. Setelah dorang iko retret di Magelang, mungkin ada dapa, apa, wejangan-wejangan dari Pak Presiden. Masukan-masukan. Masukan-masukan. Ngoni sebagai kepala daerah, baik gubernur, wali kota, bupati, harus seperti ini. Harus ngoni pentingkan kepentingan rakyat dulu, baru kepentingan pribadi atau golongan. Toh? Jadi kita lia memang dorang cuma melaksanakan ini. Iyo. Sekarang untuk lia, dorang so langsung terjun ke masyarakat. Betul nih, so Neng Tin bilang. Pagi-pagi jangan langsung pe sampe langsung dudu. Dudu. Dudu manis, kong apa, putar-putar kursi. Menyala tu AC. Kong sadiki lei, sudah. Kong pegang HP. HP, serta so tasandar, bulu so tabuka. Ewe so malele. Sabantar, eh, Tin mo baca, eh, sabantar. Jadi, Tin deng Utu bahas dulu komentar, baru baca komentar. Iya. Bahas dulu torang pe topik, baru tong baca komentar-komentar, eh. Iya. Kemudian tong bilang, Kepala Balai Pelaksanaan Jalan Nasional BPJN Sulawesi Utara, Pak Andi Yana. Dorang juga ada beking, melakukan monitoring dan evaluasi. Oh, so bagus itu. Di ruas jalan interchange Manado Bypass. Ah, tu do interchange itu dong. Iya. Untuk lia dong sejak pasang akang besi. So ada pagar. Pagar. Pagar pengaman dan pembersihan saluran drainase. Ah, so bagus itu. Di ruas jalan interchange Manado Bypass itu. Dorang katu memang dong pe kerja tu itu badang. Deng ini katu untuk menghadapi yang arus mudik lebaran dang. Supaya banyak sekali kan pengeluhan-pengeluhan dari masyarakat tentang Ya, tu jembatan itu interchange itu. Jadi ini katu merupakan salah satu ikon kota Manado kan di jembatan ini to. Jembatan pertama yang dorang bilang basusung. Selain jembatan Soekarno dang. Dong bilang ini baru ini tu jalang da baku susung. Padahal memang katu di Jakarta so banyak. Iyo. Cuma kalau di Manado, Di Manado, baru di situ tu jalang da baku susung berapa. Iyo, betul. Interchange Manado Bypass kan itu simpang susun kwa depe nama. Ah, iyo. Cuma mo bilang ke sana pa kepala badan jalan dan jembatan, tu depe lampu do ja pasang. Iyo, depe lampu kwa pasang supaya terang, to? Terang. Lengkali gelap gulita. Ja perhatikan depe lampu. Iyo. Deng kalau so depe waktu kase mati, tu pagi kase mati, supaya jam 6 kase mati, jam 6 juga so manyala, bagitu kwa biasa. Nah, mar, aduh, lengkali gelap gulita, Tin. Lampu di kapal? Lampu di interchange situ. Oh, kira gelap gulit, lampu di kapal, ceng, ceng, ceng. Mar tong pe topik untuk hari ini, Iya, apa sih? Waspada curah hujan yang, apa kata, meningkat ini, waspada penyakit di saat musim hujan. Memang tadi pagi untuk datang kemari masih baujang rinte-rinte. Mar maso di Tomohon, lewat kemari di Patong, apa itu, Tololiu. Ah, di situ kan ada berapa bank. Untuk bilang, "Ini kiapa ini ya, setengah macet." Aduh, kong ada tenda di berapa bank situ, Tin. Oh, mo terima THR, kang. Untuk lia-lia, "Ih, kiapa ini oma deng opa?" Ngana le satu mo pura-pura. Oma deng opa ini ada biking demo atau apa? Oh, mo terima THR, kang, tanggal 17. Jadi cuma mo Cie, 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 so mo terima THR dang, eh. Nah, cuma mo bilang pa oma deng opa, kalau ba terima THR, antar ka sana deng cucu. Lengkali kok dorang kadang-kadang rupa tadi to, banyak kasiang ada tu satpam-satpam dari bank kurang ja tolong dang ja kase menyeberang-menyeberang jalang. Jadi musti hati-hati. Iyo, oma-oma, opa-opa kok jangan dang, jang pikir tu cucu atau anak meminta, kong nyanda apa, nyanda pangge batamang untuk Batamang akang ka sana. Kita ja baca di Facebook ada bagini. Iya. Teruntuk kakakku, berilah THR kepada adikmu ini. Karena uang bisa dicari, tapi adik sepertiku susah didapat. Ta ja baca di FB. Ta ja baca di FB untuk dorang ja tulis. Bukan main kan kalau apa, kang. Dorang bilang, "Aduh, pas ini tanggal 17 hari Senin." Bilang, "Pas mo pi terima THR." Baru bukan main kok tu pemerintah pe bantuan, kang. Iyo, banyak sekali. Banyak sekali. Jadi, tunggu-tunggu pemerintah ini perhatikan sekali tu masyarakat. Jadi, jang ngoni baru mulai, "Pemerintah bagini, bagini." Aduh, sudah jo mengeluh-mengeluh. So itu. Tadi untuk lewat di Tomohon, untuk bilang, "Aduh, mudah-mudahan jo untuk pe Oma Caroline." Ada kok untuk pe oma di situ, Oma Caroline mo pi baterima THR, dia mo batelfon pa Utu. Sapa tahu dia bilang, "Oh, singgah. Singgah akang nih, Tu. Tolong akang batamang deng Oma Caroline mo pi." Ada pas-pas ini, iyo to. Jadi torang pe topik hari ini, waspada saat musim penyakit, saat musim hujan. Iyo, jadi waspada terhadap penyakit seperti demam berdarah, diare, leptospirosis, dan influenza. Influenza. Jadi demam berdarah itu disebabkan oleh virus yang ditularkan nyamuk, toh? Nyamuk, DBD. DBD. Aedes aegypti. Jadi ini gejala demam tinggi, mual, muntah, nyeri otot dan tulang, kemudian ngana rasa nyeri belakang, Nyeri, belakang mata. Biasanya bagitu kok, kalau dia pe, dong bilang ini kon gara-gara cuaca. Cuaca. Padahal kadang-kadang juga torang pe imun kurang, torang pe apa itu, nyanda fit torang pe badan. Betul. Cepat sekali itu apa penyakit itu mau datang. Jadi torang harus hati-hati dengan penyakit. Kebanyakan orang dapat influenza tu karena cuaca, habis ujang dia panas. Iya. Kong tu abu kan itu. Kadang-kadang panas serta kenal ujang tu abu, bobou sekali depe abu. Nah, itu no. Jadi katu bagaimana supaya nyanda terjadi, nyanda dapat penyakit? Jaga itu kebersihan deng cuci tangan menggunakan sabun deng air bersih. Itu kembali lagi ka dulu dorang bilang, musti kok cuci tangan bersih, perlu pake ke sana masker. Iya. Menggunakan alat pelindung diri saat apa, ada air, atau misalnya membersihkan, menutup luka dengan menutup tahan air, maksudnya misalnya ada luka dang. Iya. Ngana harus tutup itu, toh? Berolahraga teratur. Kemudian ngana harus periksa itu fasilitas kesehatan terdekat, bilang ngana so merasa saki. Iya. Langsung pigi di puskesmas atau ke dokter, pi periksa, jangan tahan-tahan, toh? Iyo, kadang-kadang juga torang dia, dorang bilang, apa kote dorang dia bilang, ah, belum suka. Lebih baik mencegah daripada mengobati, toh? Kalau so rasa-rasa, langsung saja, jangan sama deng Tin, nanti so saki baru pigi. Pandang enteng. Nah, tu hari le enteng pandang. Itu bilang, aduh, so saki le komali ni Stin komali. Kiapa dia so apa kamar di Facebook, so di salah satu di dua dokter baru bae. Itu juga pengaruh cuaca, sto, Tin. Mar kan dorang nda dapa tau kita saki karena kita baober terus. Iyo. Padahal abis itu, aduh, tidor itu. Kadang-kadang juga torang kok pandang enteng. Kadang betul. Cuma kok saki bagini, saki bagini. Ternyata harus periksa. Iyo. Kadang-kadang cuma, ah, cuma kok rinte-rinte, biar jo nyanda usah pake payung, nyanda usah pake topi. Kita tu hari kok, kapa kong jadi dua dokter? Dokter pertama sudah so bae. Ta bilang pigi tu dokter langsung suntik jo. Dia bilang, "Mar masih ada ubat satu macam." Sudah boleh. Bae. Yah, kong kita kana ujang. Kita kan boleh kana ujang kepala. Iya, iya. Kong kita nda cuci itu. Oh, itu kong saki ulang. Ah, baru-baru kita ada kana ujang, oh, ta langsung cuci, langsung mandi. Kadang-kadang itu no, untuk bilang tadi, pandang enteng orang cuma lantaran cuma ada kena air, apa, air ujang sadiki, ujang sadiki. Padahal itu nimbole. Iyo. Jadi itu le penting untuk olahraga teratur. Kalau torang olahraga teratur, itu dapat meningkatkan torang pe kekebalan tubuh. Iya. Untuk tetap sehat selama musim hujan. Jadi itu, musti olahraga lagi. Harus itu, perlu supaya Kiapa kang kalau di saat ujang itu capat skali torang saki, to? Mudah sakit. Itu karena musim hujan itu dia apa? Hujan mendukung pertumbuhan virus deng bakteri. Virus. Kadang-kadang torang kan salahkan cuaca. Iya. Aduh, ini kok gara-gara cuaca. Gara-gara cuaca bagini. Jadi ini virus deng bakteri ini sehingga beberapa penyakit jadi lebih sering muncul seiring dengan cuaca yang buruk. Betul. Begitu, no? Sama deng untuk baru-baru tadi, no, bato. Iyo, gara-gara deh. Dia bilang, "Aduh, itu kok tu lah gara-gara cuaca." So itu kalau tidor, pake ke sana selimut. Pake ke sana, anu, supaya nyanda maso dingin. Pake ke sana kos kaki, pake ke sana tangan panjang, celana panjang. Deng kos kaki tangan panjang. Mar katu di luar baku sedu, Tin. Iya. Kadang-kadang torang memang pandang enteng deng cuaca-cuaca ekstrim bagini. Padahal itu no tu menyebabkan kadang-kadang torang, aduh, so ba influenza. So dong bilang, aduh, rupa so ja barasa dingin laeng. Iyo tu, ba dingin rupa apa. Itu torang perlu tongka dengan air hangat. Jadi katu bagini. Jadi torang mo sehat itu tergantung torang pe diri, to. Iyo. Jadi itu lagi untuk apa? Musti jaga lia tu sampah-sampah yang ada cuma buang sembarangan. Betul. Kalau torang buang-buang sembarangan, itu semua nyamuk pe tampa, to? Itu segala macam binatang-binatang semua pigi apa di situ, to? Ini kan musim baujang. Umpamanya ada tu kelapa muda, kelapa muda yang ngoni da belah, jang lupa kase bale ke sana. Iyo. Jangan sampe itu tergenang air. Tergenang air, ya itu sudah. Menyebabkan nyamuk so mulai atau jentik-jentik. Oh, nyamuk pe mau-mau itu. Mau-mau. Deng jang lupa, rupa Tanta Ros, untuk lia-lia suka skali makang duriang. Iyo. Deng ja kase tutup tu duriang, jangan kase yang apa tu air, Oh, air. Iyo. Iyo, to, depe bekas-bekas makanan duriang. Blek-blek. Blek-blek ban, bekas ban-ban oto. Kalau ngoni tau blek, kaleng. Kaleng. Kalau nyanda tau kaleng itu tu ja pake di leher. Apa itu? Kalung kote. Iya, kalung. Kalung bukan kaleng. Iyo, betul. Kalung kalau di leher. Iyo. Musti itu. Jadi, apa, tergantung torang mo sehat atau mo saki. Karena Tin mangaku, Tin saki juga karena itu lalai. Iyo, lalai. Kadang pulang, cuma ada makang pagi, malam so nda makang. Iya. Toh? Jadi kondisi tubuh kan lemah. Lemah. Panyaki capat datang. Cepat. Jadi itu kita pokoknya akui bahwa kita pe lalai no itu sampe kita saki. Kadang-kadang orang kan bagitu toh. Kadang-kadang orang bilang, "Aduh, biar jo, nanti sadiki." Pandang enteng. Mo umpamanya pe pulang lantaran so lela, ah, mo pura-pura tidor dulu. Ya, so tatidor turus. Nanti so saki baru bagini. Kita coba bagini. Ternyata kote saki samua sama, kang. Iyo, aduh, siksa skali, saki samua sama. Itu. Karena apa? Itu saki cari sandiri. Namanya orang saki yang nyanda sehat itu, Tin. Iyo, namanya saki sama. Sama dengan bilang, "Oh, ngana bikin dosa, dosa kacili, dosa basar." Iyo. Sama. Sama. Sama deng saki. Oh, saki berat, saki sama, samua saki namanya saki. Toh? Nah, sama deng badusta. Loh, kita kok mo badusta bae? Mar ini dusta bae ini. Dusta bae, ada so dusta bae? Iyo, ada dusta bae, kata ada yang tuduh, oh, dusta nyanda bae. Ah, nyanda, tidak percaya. Sama, samua badusta. Samua namanya dusta, dusta. Itu kok dusta bae dong pe maksud supaya nyanda bakalai, kata Tin. Umpamanya, mo bilang pa meitua, "Eh, tu dari mana ngana?" "Oh, cuma kok dari basudara situ." Padahal so dari tamang sana. Oh, bagitu. Supaya nyanda mo bakalai deng meitua. Jadi dusta bae dang. Dusta bae kata itu. Oh, bagitu dang. Sama jo semua dusta. Mar menurut ngana to? Menurut ngana dusta bae. Namanya badusta, badusta. Oke, torang mo dengar dulu informasi, kemudian Utu deng Tin mo baca. Di TikTok torang mo baca, kemudian di FB, di YouTube, deng di radio kacil, radio basar, SMS, WA, 082195835080, ne? Jang lupa ngoni bakomentar kamari tentang mungkin ada pengalaman, ada apa, saran-saran. Ada saran, masukan, silakan. Tentang penyakit di musim hujan bagini. Iya, nanti Tin deng Utu baca, ne? Oke. Oke, tong dengar dulu informasi. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital, sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Ya. Saatnya Utu dan Tin baca komentar, saran, masukan, baik di SMS, WA 082195835080, di YouTube, di FB, dan di TikTok. Topik hari ini tentang waspada penyakit di musim hujan. Musim hujan. Tin baca di TikTok dulu tu, eh. Yuk. Dari Wis Capa, Capare. Mantap, Tante Tin. Salam dari anak kelahiran 2001 yang selalu dengar radio tiap pagi pada zaman 2010. Oh, begitu, eh. Dari kacili berarti, dari kacili sampe so basar. Tante Tin, Baober, salam dari Ipul, kata buat Cakalang Universe. Universe. Cakalang Universe. Ini ada dari Nelce. Iya. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Bicara tentang penyakit di musim ujang, memang kalau torang pe imun turung dan kondisi tidak prima, biasanya penyakit itu cepat sekali datang. Iya, betul. So itu torang musti jaga itu kesehatan. Buat Tante Tin deng Om Utu le musti jaga itu kesehatan, eh, supaya kasiang mo jadi torang pe teman setiap hari Senin sampe hari Jumat. Terima kasih, Tante Tin deng Om Utu, dari Nelce. Iya, ini di TikTok dari Dewa Oke 25. Salam sehat buat semua fans Baober. Semangat Senin, berkat Tuhan ada untuk torang samua. Ya. Amin, amin. Amin. Ada Ahsan. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menjalankan ibadah puasa bagi kaum muslim yang sementara menjalankan ibadah puasa. Memang musti jaga itu kesehatan agar supaya puasa tidak batal. Jaga itu kesehatan di waktu musim hujan begini. Terima kasih dari Ahsan. Iya, masih di TikTok dengan Brenda. Selamat pagi, Tante Tin yang cantik, kakak deng, apa, deng Om Utu yang ganteng. Salam dari Kaka Sendangan, kata. Oh. Kaka Sendangan, iya. Ada Sinta. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi juga. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Acara kesayangan saya dari kecil. Oh, dari torang pe oma opa, torang pe mama papa, sampe kita le turun temurun. Sampe kita le, berarti so lama skali, kang, ini acara ini. Berarti deh tu acara tu ja bauni dari kita masih kecil sampe kita so basar. Selamat pagi le buat Papa Miki, kata jaga itu kesehatan. Betul Tante Tin deng Om Utu bilang. Kalo torang pe kesehatan berkurang, pasti torang nyanda boleh mencari, nya dapa cuan. Mar musti jaga itu kesehatan, bukang selalu katu persalahkan itu cuaca. Bagitu jo ne dari Sinta. Oke. Ini dari WA. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Bilang akang kwa pa pemerintah, ini jalan Minawerot so semakin rusak. Apa nanti ada korban baru mo bekeng, kong tu pejabat-pejabat di Minut, coba jalang lewat Minawerot, kwa. Minawerot. Jangan cuma lewat-lewat di bypass. Bypass. Kalau Minawerot itu dari Tumaluntung, Paslaten, Lembean, terus-terus Kasar, itu no. Banyak kasiang so jalang itu di sana so banyak rusak. Mar memang katu jalang tu hari Utu da bacerita deng dorang dari dinas terkait, memang jalang kalau musim ujang bagini kata Tin, cepat sekali rusak. Rusak-rusak, iya. Semoga jo cepat dorang ini, beking. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Cuma mo kase ucapan selamat pa Tante Tin so iko open turnamen baca Alkitab Mazmur di Jemaat GMII Moria Kali. Boleh dapa peringkat dari Tu ayat 1 deng 2 di bawah, ini pe ayat 3 sampe 8. Kong kita nyanda tacumu tu, nyanda tacumu tu, apa, ayat 2 pe ujung. Pe kalimat. Kong kita dengan gaganya da bagini. Kita nintau. Padahal so salah. Padahal kita nda, bukan salah, nda tacumbu memang. So nyanda konsentrasi berarti ngana. Iyo, nyanda, jadi kalau ulang, kita so nimau pake dorang pe, kita pake ta punya yang ta da bawa. Pe turung dong bagini, "Tin, pe gaga te." Mar nyanda tacumbu tu lain. Mar nyanda cumbu tu tiga kata. Itu no tu pengalaman. Iyo, baru pertama kali kase iko. Dorang ja bilang kok, pengalaman itu adalah guru yang terbaik. Iyo, nyanda apa-apa. Kalau kita nyanda apa-apa, karena berarti kita Yuri tulis penampilan bagus, fokus bagus, ini. Tapi harus fokus di teks. Aduh. Dia bilang power bagus. Oh, kalau power kecantikan menunjang. Kecantikan ada dasar laut. Ini di YouTube RRI Manado ada dari Yulita Rompas Tondano. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Semangat Baober ne. Cuaca kita di Tondano so mulai cerah. Secara hati Tante Tin deng Om Utu. Waspada tentang penyakit, apalagi demam berdarah. Dorang kata di Tondano so mulai ada demam berdarah, kong so ada yang so mulai ja fogging. Terima kasih. Makasih. Ini dari Mom FK di TikTok. Yuk. Pagi Tante Tin deng Om Utu, musim ujang bagini musti banyak minum vitamin C. Salam sehat semua. Oh, iya. Ya, ada Marlon. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Memang betul di musim ujang bagini banyak sekali penyakit yang timbul. Bukan cuma eceng gondok yang timbul kalau di Tondano. Mar deng penyaki. Cuma kok mau bilang pa pemerintah, khususnya pemerintah yang ada di Tataaran. Kalau so ada kata tu penyakit apalagi demam berdarah, tolong kwa kata semprot akang jo, alias fogging akang jo. Terima kasih. Makasih. Dari Marlon. Marlon, biasanya kalau fogging, kalau musti ada korban dulu. Korban kata. Begitu dari dinas kesehatan. Ini dari Aurina Mapangat. Selamat pagi, Baober. Pagi. Selamat pagi, Om Utu yang ganteng sekali. Wow. Lia dari Sedotan. Selamat pagi, Tante Tin yang cantik dan manis semanis madu. Selamat pagi semua. Kita kalau so bersin, cepat-cepat buang kata itu. Oh iya, air panas. Iya, betul. Minum kata air panas. Kalau saki popoji cuma bilang, "Amit-amit deh," bagitu jo ne. Makasih, Polo. Di Facebook ada. Iya. Dari Noldi Mangundap. Selamat pagi, Baober. Salam sehat dan tetap semangat dalam memberikan dan menyampaikan berita-berita terkini. Jadi Facebook ada di Pro 1, ada juga Tante Tin Baober pe Facebook. Iya. Ini ada dari Abdi Negara. Iya. Selamat pagi Tante Tin deng Om Ucu, Om Ucu. Cuaca masih berubah-ubah kata. Ni pagi cerah, kong sabantar sore ujang. Iya. Nintau musim apa sto ini? Musim pancaroba. Pancaroba atau musim ekstrim. Jaga itu kesehatan samua ne, baik itu kesehatan fisik maupun kesehatan popoji. Terima kasih dari Abdi Negara. Yulita Maya Rumambi. Ini, selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Tabea samua. Ya. Maaf di luar topik. Ini sebagai pengaduan masyarakat. Ya. Sudah 3 minggu ada urus berkas arsip akte kelahiran di Disdukcapil Minahasa di Tondano. Sampai sekarang belum ada hasilnya. Awal waktu melapor, permohonan sudah diterima. Ya. Petugas pelayanan masyarakat di kantor sana hanya info kepada kami pemohon. Katanya akan dihubungi segera jika berkas sudah siap di meja mereka. Petugas juga memberikan nomor pengaduan Disdukcapil Minahasa di Tondano di nomor 082291 sekian-sekian. 3 minggu berlalu, so berapa kali dihubungi, nomor pengaduan di atas tidak ada jawaban. Ya. Bagaimana ini sistem pelayanan prima Disdukcapil Minahasa di Tondano kepada masyarakat? Ya. Mengapa tidak ada konfirmasi dari pengajuan pemohon 3 minggu lalu sampai sekarang? Malah jauh baurus dari Kecamatan Mapanget, kata, Manado ke Tondano. Ke Tondano. Mohon Bupati Minahasa dan Wakil Bupati Minahasa untuk dievaluasi kinerja Disdukcapil untuk kemajuan pemerintahan. Terima kasih dari Suara Masyarakat untuk kemajuan pelayanan publik. Oh, di Jadi kita mau bilang, ini yang bakomentar ini, yang kase keluhan ini, tolong sampaikan di jam 10 sabantar, ya. Iya. Di Halo RRI, nanti ada iko langsung ada jawaban. Iya. Nanti torang langsung hubungi pa Kepala Dinas Dukcapil. Dukcapil Minahasa. Boleh? Iya. Jadi, tolong masuk di acara Halo RRI di jam 10. Lantaran banyak pendengar di Dukcapil, banyak yang badengar. Deng di situ iko langsung torang mo jawab. Iya, langsung. Oke. Silakan. Ini ada ya, so talewat. Ini dari Mas Gemini di TikTok. Ya. Selamat pagi, Oma, Om Utu dan Tante Tin. Yo. Salam sehat dari Oma Tos dan Opa Detailing yang sedang apa, korvei. Ini ada dari Hana. Iya. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Tin. Maaf di luar topik, boleh, ne. Boleh. Ini kok mo bilang, mo kase masukan buat bapak deng ibu polisi yang biasanya kalau STNK so mati 2 tahun, bakalan depe tu motor akan ditarik. Ya, kita lia, kita pe motor ditarik, ya ada polisi pake. Oh, iya. Itu kalau torang kasiang di kampus, kalau torang mahasiswa, so kena DO itu. Oh, mar terima kasih, jang lupa kalau polisi baru so abis pake, kase bale ulang, ne. Dari Hana, kata, napa dia da foto le, kata. Ini dari Roy Layu Hibu. Ya. Mat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Ampana hadir di Sulawesi Tengah. Di TikTok itu. Oke. Ini dari di WA. Pagi, Tante Tin, Om Utu. Kita saat ini sedang dalam musim pancaroba, hujan dan panas silih berganti. Jadi kita musti jaga imun tubuh dengan makan makanan bergizi, betul, supaya terhindar dari penyakit flu, diare, demam berdarah, dan ISPA. Makasih dari Selvi Pinontoan, Desa Kaima, Kecamatan Kauditan, Minahasa Utara. Oh, dari Selvi Pinontoan. Lengkap do, eh. Alamat di apa do, sto di KTP. Di KTP. Deng di KK. Lanjut, Utu. Ada dari Lisha. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Dari Lisha Tampi, kata, "Salam sehat jo ne for torang samua." Deng cuaca bagini, torang musti jaga itu kondisi. Kong jaga itu imun. Jangan sampe terlambat torang mo smokol. Terima kasih. Makasih. Ini di FB. Dari Mei Tambuwun Liu. Yo. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Semangat jalani aktivitas hari ini. Salam sehat selalu. God bless you. Yo, ada dari Om Yan. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Ini dengan Om Yan kata di kampus. Mo bilang kok memang cuaca bagini pancaroba depe nama. Mar bagi torang umat muslim yang menjalankan ibadah puasa, walaupun torang, apa ini, pancaroba, tapi torang so biasa tetap menjalankan ibadah puasa, lantaran torang so tau kondisi badan itu pasti akan menurun. Ya. Torang sandiri yang jaga, no. Selamat menjalankan ibadah puasa, semoga amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Oke, dari amin, Om Yan di kampus. Ini dari Tika di TikTok. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Pagi. Semangat. Roy Layu Ibu ini, Sulawesi Tengah kata kemarin sore diguyur hujan sampai pagi. Iyo, sama. Yo, sama. Sama deng torang juga. Ini, selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, Tante Tin, salam sehat. Rupa sama kita deng Om Utu pe pemikiran, no. Apa itu? Mengenai tu pembersihan Jalan Tomohon Manado. Kita mo sampaikan unek-unek. Kita pe ekspektasi so talalu tinggi mengenai tu pembersihan Jalan Tomohon Manado. Karena di brosur yang beredar ada kerjasama deng beberapa instansi terkait. Mar serta kita lia, tu hasil nda sesuai ekspektasi, kata. Semoga ada pembersihan tahap kedua yang lebih baik. Iya. Terima kasih, Ba Ober, jaya selalu di udara. Oh, itu kata. Ada dari Herdelin Bawotong. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Tante Tin. Imun turun pasti sakit. Makanya musti banya makang deng minum vitamin. Dulu mandi ujang, nda pernah saki. Kiapa kang skarang kalu mandi ujang banya yang, apa, basaki, ujang keras langsung pi mandi torang dulu. Mar nyanda pernah saki. Terima kasih dari Herdelin Bawotong. Betul, no, pengalaman waktu kacili ko itu. Ini dari Frans di Dewan. Yuk. Napa ini cuaca ujang panas? So bekeng nyaku so dapa panyaki influenza. Iya. Alias kokehe, kodo, apa tu? Kokehe. Kiapa ngana pe doi? Ih. Kokehe, koheke. Kiapa ngana pe doi, kata? Ada dari Arifandi. Iya. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Mo sampaikan ko untuk pemerintah Kota Manado dan dinas terkait, supaya coba ko perhatikan akang itu jalang yang berlobang, apalagi di Pegadaian pusat. Besar skali di Jalan Doktor Sutomo, berlobang besar. Betul, itu di situ. Utu da lewat tu. Besar skali pe lubang di situ. Hari Kamis. Aduh, so besar skali. Apalagi itu kan Pegadaian. Iya. Banyak katu tu orang ja pigi-pigi, tolong do kwa beking, mar memang so banya lubang le katu skarang. Ini di SMS dulu tabaca. Iya. Tabea Ba Ober, Tin, Utu, Tomohon somo-somo. Klar ujang, Jokowi pe hubungan dengan topik. Iya. Apa? Heran, perempuan saat ini suka paitua mar dia persyaratan musti apa? Musti apa? TBC alias tinggi, besar, deng cakep. So itu karena kelakuan bagus, pe perempuan suka. Selamat pagi, Baber, dari Alex Imbar di Makeret Barat. Maaf, tadi kita dengar Tante Tin bilang supaya nyanda saki kalau tidor harus pake tangan panjang, celana panjang, pake kaos kaki deng selimut. Nah, kita mo tanya, kong for paitua dang, sisa apa? Ah, macam-macam jo. Sama dia ada kacili lo mo tanya. Ma Alex ini. Dari Alce di Tanggari. Shalom. Pagi Baober, pagi samua. Pagi. Tu badengar Baober ne, cuma mo bilang skarang kalu ada orang flu, nda pake masker, bagimana nae itu? Bagimana ne itu jo? Terima, oh, harus pake kasiang supaya nda tajangke pa orang laeng to. Supaya lebe, sekarang pemerintah so sarankan torang supaya nyanda terhindar dari penyakit, apalagi di musim pancaroba bagini, lebe bagus pake masker, umpamanya cuci tangan we air yang apa mengalir. Ini, selamat pagi Manado, pagi hari ini Baober, Om Utu deng Tante Tin. Yo. Cuaca cerah di musim hujan, tu halaman jalan yang so lubang dalam so tampa air tergenang kata. Rupa kolam. Menjaga kebersihan selokan dan halaman penting untuk mencegah banjir. Terima kasih, maaf, dari Eka di Minut kata. Oke, terima kasih juga Eka. Ada dari Stephen. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, maaf ne, di luar apa? Bukan di luar tanggung jawab ini, di luar topik. Cuma mo bilang, mo kase ucapan kata selamat. Oh, pada Ibu Marlina Lengkong. Oh, terima kasih. Iya. Ini, pagi Baober, Om Utu deng Tante Tin, pengalaman saya nomor 5, apa? So mo 5 tahun. Iya. Setiap pagi cuma bekeng atau rebus sarimbata. Satu apa tu, bar goraka spanggal deng kunyit, deng lingkuas, pake lemon nipis, deng madu 1 sendo. Campur samua, setelah hangat, cuma satu gelas. Puji Tuhan, flu dan sakit kepala hilang. Dari Bu Siska Talawaan. Oh, terima kasih deng pengalaman katu kang, kalau mo coba rasa-rasa dang ba obat-obat tradisional. Obat tradisional. Ini ada dari Leo. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Selamat menjalankan aktivitas kerja buat Tante Tin deng Om Utu. Semoga sehat-sehat. Memang di cuaca bagini banyak sekali yang akan mo balapor pa dokter. Walaupun cuma influenza, mar itu yang bagus. Iya. Supaya dorang bilang berobat jo, lantaran kalau so lebe saki, kata so lebe torang juga saki samua. Terima kasih, semoga torang jauh dari sakit penyakit. Ini di TikTok dari Leni Sainuddin. Selamat pagi Tante Tin deng Pakde Utu. Yo. Biar bapuasa mar tatawa trus di oto. Dari Mas Anto di Bitung. Oh, iya. Ada dari Alexander. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Iyo, pagi. Mo bilang kwa, memang kalau cuaca bagini, banyak sekali orang yang cuma ja maso dingin. Begitu no, itu padahal itu gampang sekali depe obat. Cuma suruh meitua jo kero akang atau uru akang, pasti so ilang. Terima kasih. Banyak minum air putih ne. Iya. Terima kasih dari Alexander. Shalom, selamat pagi Tin deng Utu dan semua fans Baober di mana pun berada. Dari Jedi Airmadidi. Mohon maaf di luar konteks. Pemerintah Minut tolong lia akang tu jalan di Zero Point Minut. So rusak ulang dan so lebe parah. Sepanjang jalan SBY Soekarno so banyak skali depe lubang. Ya. Biar kacili mar dolong. Jebakan Batman kata itu kalo hujan. Ya. Kong minta tolong lia akang anak-anak muda yang balap liar di interchange dari pertigaan Patar ke arah Taman SBY. Dorang membahayakan pengguna jalan lain. Sehat-sehat torang samua kang. Sehat harus dari apa, mindset dulu. Ya. Itu jo kang. Makasih banyak Tante Tin, Om Utu, torang pe andalan. Terima kasih. Yo. Tuhan Yesus memberkati. Amin. So itu kalau sementara dalam perjalanan, hati-hati di jalan. Lantaran kadang-kadang torang lia tu lobang cuma kecil. Padahal dia dolong. Padahal ada air itu. Air, do torang kira cuma, aduh, ini kok cuma apa, serta torang pe maso. Ya, semoga torang katu dijauh dari kecelakaan. Cuma memang musti ekstra hati-hati. Ini dari Pak Hans Mumbek. Tabea. Tabea. Copus meyaku. Catu mawo ca melep. Catu mawo ca kuman. Kuman. Itu Pak Hans Mumbek pe apa itu? Iya. Pe semboyan. Ada dari BOMB Vlog. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi-pagi juga. Mo kase info kwa, Zero Point Minahasa Utara sekarang macet. Ini karena jalan rusak di Zero Point. Tiap beking rusak kata. Oh, apa ini? Tolong kwa kaji dulu sebelum bangun. supaya lama mo rusak. Bagitu jo ne. Iya. Jadi informasi kita Zero Point Minahasa Utara lagi macet itu gara-gara apa, jalang sadiki rusak. Ini dari Tika di TikTok. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Yo. Minta tolong kwa lia akang tu pohong so mo rubu di rumah belakang pemerintah. Pemerintah mana? Pemerintah banyak. Tu pohong pai skali, iyo di mana? Di mana dang? Mat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Bilang akang pa pemerintah ini jalan Minawerot so semakin rusak. Apa nanti ada, oh bukan gitu ya, Tante Tin deng Om Utu, supaya sehat yaitu nutrisi gizi, olahraga, air, matahari. Oh, iya. Iya, betul, itu harus itu. Dari Herman. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Tin deng Om Utu. Memang acara ini sangat apa juga menentukan torang juga. Apa yang torang pe sakit itu dengar jo di Ba Ober, dia pe obat-obat apa. Jadi kadang-kadang betul Tante Tin deng Om Utu bilang, hati yang gembira jo adalah obat. Jo, so itu semangat jang sampe patah. Jang torang samua patah kalu patah. Terima kasih dari Herman. Iya. Tante Tin deng Om Utu, boleh sto kase inga Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kota Manado. Torang pe tunjangan sertifikasi guru triwulan 2, 3 dari tahun lalu belum cair. Iya. Torang so beking kewajiban deng so lengkapi berkas, cuma sampe skarang cuma janji-janji manis dari dinas. Bagus kalo pagi kong sore so ujang, kasiang, tamba le THR le belum cair. Oh, iyo. Ya. Iya, biasanya bagimana, eh? Apa, jadi itu depe tunjangan sertifikasi itu kadang-kadang ja terlambat, kang. Kadang-kadang. Oh, iyo, ja terlambat. Ini kote tu pohong dia bilang di kompleks Air Terang kata. Air Terang, Bitung berarti. Air Terang, Air Terang sana di Malalayang. Mau Malalayang. Bilang akang pa pemerintah kote tu pohong kata. Oh, pemerintah potong akang, jangan sampe katu, apalagi di ujang-ujang bagini to. Ini ada dari sapa, Hence. Selamat malam. Selamat pagi, Hence. Mungkin Hence da pake kacamata baru bangun hitam atau baru bangun. Selamat pagi. Memang katu kalau bilang bicara cuaca, memang kalau torang Kota Manado so musti jaga itu cuaca, jangan sampe dia ujang keras. Lantaran pengalaman baru-baru ini cuma ujang keras 1 jam, aduh, aer so nae. Akhirnya masyarakat lari ka sana kamari untuk membersihkan apa yang dia ada buang. Apa jadi torang ada buang, itu yang torang bikin bersih. Terima kasih dari Hence. Ini di Facebook dari Boy Boboy. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, Tante Tin. Pagi. Deng semua pencinta Ba Ober di mana saja berada, salam sehat, semangat terus. Jaya selalu RRI Manado, Tomohon hadir di cuaca somu-somu. Jangan sampe torang juga cuma cuaca jo tu somu-somu, jang torang pe pikiran le somu-somu. Iyo to. Ini, selamat pagi, RRI Pro 1 Manado. Pagi. Lebih khusus Tante Tin deng Om Utu. Maaf, ini di luar topik. Ya. Pembahasan. Cuma mo koreksi kwa untuk pimpinan bank swasta yang terletak di Calaca, Pasar Ikan Tua. Soalnya hari ini kan pembayaran THR di seluruh bank yang ada di Indonesia. Cuma mo bilang itu loket pelayanan ada dua loket di situ. Tapi dalam pelaksanaannya cuma berfungsi satu loket. Sedang depe nasabah penerima pensiun jaga mencapai lebih dari 100 orang. Jadi mohon perhatian untuk pimpinan bank tersebut. Kan rata-rata penerima pensiun itu so lansia. Itu jo. Kita omtek sebagai tambahan tadi, kita badaftar tulis nama sekitar jam 6.30 pagi. Sudah mendapat nomor urutan 90-an. Tapi yang duduk di kursi antrean baru sekitar 20 orang. Kesimpulannya, ada duduk di mana tu sekitar 70 orang dang. Itu jo, makase RRI. Ini kata Bank BKPN. Oh, Bank BKPN. Di pasar sana. Heeh, dekat di pasar. Iyo, kalau katu banya bagitu, kalau perlu tiga le depe kasir kwa. Heeh, kase banya supaya namanya pelayanan. Iyo, apalagi sekarang. Cuma iya kasihan tu lansia-lansia kong nyanda smokol dang, kong dapa pusing. Samua katu kok pelayanan musti bagus. Iyo. Apalagi pelayanan untuk masyarakat. Iyo to. Ini dari Devi. Pagi, Om Utu, Tante Tin. Mo bilang kok mo kase ucapan selamat buat torang pe Bapak deng Ibu Polri. Polri untuk masyarakat. Alhamdulillah, polisi Indonesia so semakin baik. Terima kasih dari Devi. Oke. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Kita kwa cuma mo salam-salam pa tamang-tamang yang sementara yang bapuasa. Ya. Semoga lancar deng ada le kita mo bilang, di lorong pa kita ada jembatan, kong so bapata bagitu. Cuma mo sampaikan, minta tolong lia akang itu jembatan, di perbatasan Mahawu deng Bailang. Ya. So mo longsor. For pemerintah Kecamatan Bunaken. Oh, jadi musti ada perhatian-perhatian. Iya, perhatian. Lapor jo ke sana pa kepala lingkungan, kang, supaya kepala lingkungan semua kerja bakti, kerja bakti akang. Jangan mo tunggu-tunggu le, oh, bagini, bagini, mengeluh, torang jo bilang lapor pa pala. Iya. Sapa tahu tiap hari Jumat, tuh, pala bilang, "Mari jo dang torang kerja bakti." Ini, selamat pagi, Tin Utu. Pagi. Semoga kita semua sehat selalu. Yo. Musim so mulai pancaroba, mar sampe skarang kita pe pepoji belum taroba. Salam dari Yolanda di Pangiang Pandu. Capat jo menjae no, Yolanda, menjae no, supaya berubah. Supaya dia nyanda robe. Biasanya kok dia berubah gara-gara robe dia tiap ngoni isi cuma taturus-turus. Ini banyak sekali. Iya, pagi, silakan. Tin Om Utu, maaf di luar topik. Itu jalan di Zero Point Minut, de pe masa berlaku rupa dorang cuma ja ator. Ya. 3 bulan bekeng rusak, balobang, dan lain-lain. Tunggu pemilihan ulang, baru bagus ulang tu jalang, SBY. Terima kasih, Baober. Sebenarnya yang ada borong itu, no? Iyo. Yang borong proyek itu. Proyek, jangan proyek abal-abal, kwa. Yang campuran 12 dan campur 15. Iyo. Banyak di paser, itu no capat rusak. Akhirnya cuma rinte-rinte datang, iyo, so longsor. Pica. Tanta Tin deng Om Utu, senang skali dengar-dengar ni acara Baober. Yo. Kalu sertifikasi guru tahun lalu belum cair, patut dicurigai. Coba aparat penegak hukum cek ke dinas terkait, kata. Betul. Oh, begitu. Iyo, karena anggaran so abis tahun lalu punya. Iyo. Co lenyap. Selamat pagi, maaf di luar topik. Mo tanya kwa, bagaimana kelanjutan tu jalan di Winangun dekat Fort? Rupa nda ada kelanjutan, padahal so se bersih. Pagi ini macet dari Pineleng, kalu dari Tomohon makasih. Nda, ada se bersih itu, torang pe hukum tua, ada se bersih tu got. Iya. Tapi yang jalan itu, itu bukang, apa, kelurahan di situ. Iyo. Itu di badan jalan, to. Lia tu, dorang da bikin bersih tu got supaya kalu ujang tu aer dari atas nyanda mo ka jalan. Jadi dorang da angka itu. Oke. Ini ada dari Meci. Selamat pagi. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, salam sehat ne, tetap semangat. Jangan lupa jaga itu kesehatan dan kebahagiaan. Mo bilang kata, terima kasih juga untuk tim dokter perawat di Pancaran Kasih Manado. Lantaran Meci so boleh rawat jalan. Oh, iya. Dang. Oke. Yuk. Waktulah yang memisahkan kita, mohon maaf kalau nda ada yang dapa baca. Ya. Karena pe banyak skali da ba SMS, WA, deng samua-samua. Ya. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar radio kecil, radio basar, yang so badengar banonton di TikTok, FB, dan di YouTube. Dan di RRI Digital. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.